Sholat rèya menjadi identitas kebaikanna seorang muslim, karena paghi' è arè kiamat orèng sè asholat bâdâ tandhâna è dâina. Bâdâ tandhâna è sèrana. Sè èghâbâyâ asujud, dâi sè èghâbâyâ asujud, paghi' tèra'. Bânnè kapan asujud malolo tandhâna celleng è dâina kana'. Bânnè rowa sè èkamaksud tandhâ paghi' è arè kiamat, tapè acahaya dâi ghellâ', asabâb èangghuy asujud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faslun, dhinèng nèka panèka sèttong fasal, sèttong pamèsa. A'dzarus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' uzurra sholat, isnani panèka bâdâ duwâ'. Ropana sè duwâ', an-naumu panèka tèdung, wan nisyanu bân loppa. Sholat rèya dhâddhi identitassa seorang muslim. Ketika orèng Islam asholat, maka Islamma kowat. Ketika orèng ghellâ' ta' asholat, maka Islamma ènyot. Karena sholat rèya mènangka tèyangnga aghâma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "As-sholatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Orèng bilâ asholat rèya pastè orèng ghellâ' makoko ka aghâma. Mon la adhingghâl sholat, berarti orèng ghellâ' arèya marobbhu aghâma. Seandainya è dhunnya rèya kana' tadâ' rèng asholat, maka Islam rè ta' èkennal. Walaupun dikenal, hanya tinggal nama. Artèna, praktekka aghâma Islam rèya ta' ètemmo, ta' èkataowè, mon orèng Islamma adhingghâl sholat. Mon coma orèng Islam rè identik bân akoca'an, identik bân asarongan, maka orèng kafir bisa padâ'ânna nèrokakè asarongan, nèrokakè akoca'an, padâ bisa makè rèng kafir. Enga' misionaris, orèng kafir sè ingin menghancurkan aghâma Islam kalabân cara nèro kegiatanna orèng Islam, nèro pakayanna orèng Islam. Maksudda, orèng kafir ghellâ' untuk mengelabui orèng Islam rè padâ sarongan, padâ koca'an, saèngghâ orèng Islam arè bisa èla-lola. Tapè orèng kafir ghellâ' kana' ta' bisa melakukan sholat. Sè bisa sholat arèya coma orèng Islam dhibi'. Maka mon aghâma rèya kana' orèngnga tadâ' sè asholat, maka aghâmana bhâkal robbhu. Mon la robbhu, arèya pastè ta' kèra bâdâ. Artèna ta' èkatèla' bi' mata bahwa aghâma Islam rè bâdâ. Karena yang menunjukkan bahwa agama Islam itu ada, ya sholat. Karena sholat rèya sebagai identitas bahwa agama Islam rè bâdâ. Dhâddhi, sholat rè menjadi identitas kebaikan seseorang. Kalau masalah kebaikan sè laèn rèya makè orèng kafir bisa ngalakonè, makè orèng fasik rè bisa ngalakonè. Sholat menjadi identitas kebaikan seseorang. Mon kakè ngalakonè ibadah sè sakabbhiyânna orèng ghellâ' bisa ngalakonè, kakè rè ta' hebat. Mèsalla kakè asodako, lambâ' ka kancana. Bânnè karo orèng soleh sè bisa lambâ'. Walaupun orèng fasik, karè bisa lambâ'. Walaupun seorang pelacur rè bisa lambâ' ka kancana. Orèng fasik bisa lambâ' ka kancana. Kakè ajhelling ro dimma bhâi orèng rèya pagghun mon akanca rèya kadhâng berani mati. Demi teman berani mati. Demi kanca rè rela matè. Apa polè laènna? Kadhâng sakanca'an rèya dhâri bhâghussa sakanca'an. Andi' roko' sèttong kadhâng ghi' èjoin. Èjoin kowa èberri' ngampong, ajâ bhâghussa orèng akanca. Lah, tapè nga' jiyâ ta' menjadi identitas kakèrè kabâlâ soleh, kana'. Karena mon orèng soleh, dhâ-tandhâna ya bisa alaksana'aghi solat, solat sunnah, solat tahajjud. Kol 3 malem jâgâ jâ sè nandhâ'aghi kakèrè soleh. Mon orèng fasèk, walaupun bisa ngalakonè kabhâghusân sè laèn, tapè mon èsoro asolat nga-tengnga malem rè ta' kèra bisa, kana', ta' kèra endâ'. Karena berrâ' asolat nga-tengnga malem rèya. Kemmassa cellebbhâ, sè nyèddhingnga aèng ghumèghil. Tapè mon orèng soleh, orèng bhâghus, abhâjâng nga-tengnga malem rèya dhâddhi identitassa, yakni lako èkalako. Ajâ sè abhidhâ'aghi antara orèng soleh bân orèng fasèk, orèng bhâghus bân orèng jhubâ', ya solat jâ sè bisa abhidhâ'aghi. Mon kakè kana' coma bisa ngalakonè asadhâka, otabâ kanca bhâghus, rè sakabbhiyânna orèng bisa, baik sè soleh maupun sè ta' soleh rè padâ bisa. Tapè mon asolat, arèya coma orèng soleh tok sè bisa. Solat tahajjud tengnga malem rè orèng fasèk ta' mungkin bisa ngalakonè. Kecuali orèng ghellâ' orèng soleh. Dhâddhi, solat rèya menjadi identitas kebaikanna seorang muslim, karena paghi' è arè kiamat orèng sè asolat rè bâdâ tandhâna è dâina. Bâdâ tandhâna è sèrana, sè èghâbây asujud, dâi sè èghâbây asujud rè paghi' tèra'. Bânnè kapan asujud malolo tandhân celleng è dâin, kana'. Bânnè rowa sè èkamaksud tandhâ paghi' è arè kiamat, tapè acahaya dâi ghellâ' asabâb èangghuy asujud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La orèng asolat, ya, kana', kewajiban solat bagi seorang muslim ketika mukallaf, arè tidak bisa ditawar, harus dikerjakan selama orèng ghellâ' odi'. Selama nafassa ghellâ' ghi' bisa berhembus è bâdânna, ghi' bâdâ è bâdânna, maka solat ta' ollè èdinggallaghi. Baik keadaan sakè', baik keadaan perjalanan, baik keadaan tako', solat harus tetap dijalankan. Walaupun cara menjalankannya beda-beda. Kalau sakè', dhâggi' kakè ta' bisa manjheng sè asolat, asolat toju'. Poko'en solatta kodhu èkalako walaupun bâdân sakè'. Walaupun bâdân la ta' bisa aghuli, tapè mata ghi' bisa akeddhep, èsoro asolat bân keddhebbhâ mata. Mon mata arè la ta' bisa akeddhep, coma atè ghi' enga', atè ghi' odi', èsoro solat ghellâ' pajhâlân è dhâlem atèna. Pola bâjâna atakbir akarettek è atèna atakbir. Pola bâjâna aruku' akarettek è atèna aruku'. Mon la ta' bisa sakalè, toju' ta' bisa, majhâlâna kalabân mata la ta' bisa, èpajhâlâna è dhâlem atè la ta' bisa solat. Yâ maka dâ' remma, orèng sè enga' jiyâ dhuli nyarè'aghi labun. Dhuli ngoro'aghi koburan, karna orèng ghellâ' la matè. Mon atèna la tadâ', la ta' enga', mata la meddhem, aghuli la ta' aghuli, yâ jhâ' ghi' soro asolat, kana'. Nyarè'aghi labun bân ngoro'aghi koburan. Ini solatnya tidak bisa ditinggalkan dengan alasan apapun ketika nyabâ ghi' bâdâ è bâdân. Coma bâdâ orèng duwâ', kana', sè bisa adhingghâl solat ghellâ', tapè ta' èdusa. Bâdâ duwâ' orèng adhingghâl solat rèya ta' dusa, tapè solatta wajib qadha'è. Nomer sèttong arèya an-naumu, orèng tèdung. Misalla kakè tèdung pas talambâs ta' asolat, maka kakè ghellâ' ta' dhusa. Tapè solat sè èdhinggâl wajib qadha'è ketika jâgâ kakè. Bân saradhâ tèdung sè ta' asolat tapè ta' èdhusa ghellâ' kana' tèdungnga orèng sè ta' ceroboh, sè ta' sengaja, sè, ya, memang benar-benar tèdung. Contona dâ' iyâ, kakè tèdung kol 11. Bâkto dhuhur, arèya ta' ngèdhing, pas talambâs jâgâ bâkto asar. Kèng semata-mata ta' tèdung ongghu, tèdung ongghu. Maka tèdungnga ghellâ' arèya adhinggâl solat, tapè ta' dhusa. Salastarèna jâgâ, kakè dâri tèdung ghellâ' pas ta' nyapo' dhuhur, maka dhuhur sè ta' èbhâjângè bi' kakè ghellâ' kodhu qadha'è. Qadha'è kowa aghântè'è solat, kana', karna bi' kakè adhinggâl solat ghellâ'. Mon kakè adhinggâl solat bânnè kèng karna tèdung, maka dhusa plus kodhu qadha'è solat ghântè'è. Mon orèng tèdung, asalkan tèdungnga ghellâ' arèya ta' sembrono, maka ta' dhusa. Tèdung sè sembrono ko lalai ko dâ' remma kana', tèdung lalai dâri solat. Misalla kakè dâ' iyâ la maso' bâkto dhuhur. Maso' bâkto dhuhur, kakè jam 2 ghi' ta' asolat. Jam 2 ghi' ta' asolat. Kakè tèdung è jam 2 jiyâ. Kabiyasa'anna kakè mon tèdung kol 2 pagghun talambâs jâgâ kol 4, kol 5, saèngghâ dhuhur ta' abhâjâng. La tèdungnga kakè enga' jiyâ, karna kabiyasa'anna ta' kèra jâgâ è dâlem bâkto dhuhur mon kakè tèdung kol 2, maka tèdungnga kakè ghellâ' dhusa. Dhusa. Mon kakè tèdung la maso' bâkto, plus kakè rèya kabiyasa'anna satèyap arèna mon tèdung è bâkto jiyâ ta' nyapo' abhâjâng. Pas kakè ghi' tèdung maksa, maka tèdung sè enga' jiyâ tèdung sè lalai, tèdung sè sembrono. Saèngghâ ketika kakè ta' asolat atabâ adhinggâl solat, tèdungnga kakè ghellâ' dhusa atas dasar ta' asolat. Paham? Mon kakè rèya kana' tèdung, bâktona abit sè tèdung misalla. Tèdung bâgi kol 11. Pas jâgâ para' maghribbhâ. Tèdung bâgi kol 11, jâgâ para' maghribbhâ karna terlalu lesso sara lako misalla. Kakè tèdung kol 11 pas jâgâ para' maghribbhâ. Kakè pas jâgâ, sakèra abhâjângnga asar can dhibi'. Bâkto karè sakonè', bâkto jiyâ mon èkalako onto' abhâjâng coma cokop awudu bân coma takbir tok. Bâkto ghellâ' sè cokop, maka dâ' remma kakè kodhu abhâjâng dhuhur bhâi. Abhâjâng dhuhur, ngodo'è dhuhur è bâkto ghellâ'. Jhâ' ghi' asolat asar, ngodo'è bâkto dhuhur sè talambâs ghellâ'. Mon kakè asolat asar, solat asar arè ta' essa. Karna la ta' padâ ta' nyapo'en. Karna sè wajib kakè dhâggi' asolat dhuhur. Mon kakè misalla loppa kana', loppa dâ' iyâ. Engko' rèya ghellâ' asolat apa enjâ' dhuhur ta' yo? Kadhâng dâ' remma engko' kadhâng asolat apa enjâ' ghellâ' dhuhur. Mon kakè ragu tentang solat enga' jiyâ, maka kakè rèya kodhu asolat. Atau mon la talèbât bâktona kodhu qodo'è dhuhur ghellâ'. Mon kakè ragu asolat apa enjâ' dhuhur rèya. Mon ragu enga' jiyâ, pas kakè la talèbât bâkto dhuhur, tadâ' bâkto dhuhur, maka bâkto dhuhur arèya qodo'è. Mon kakè sè ragu ghellâ' ghi' bâdâ bâkto dhuhur, maka asolat dhuhur. Mon ragu, karna al-aslu adamu fi'liha. Hukum asalla rèya kakè ta' ngalakonè solat ketika mangmang enga' jiyâ. Al-yakin la yuzalu bisyak. Keyakinan ghellâ' ta' bisa dihilangkan dengan keraguan. Artèna ketika mangmang kakè sè yakin, arèya can hukum sè pasti, arèya kakè ta' asolat mon kakè mangmang. Hukum asalla ta' asolat, mangkana mon mangmang kodhu asolat, Mon la kalowar dâri bâktona kodho'è. Paham? Padâ kakè rè kana' mèsalla mang-mang dâ' iyâ. Engko' rè sè ghellâ' asolat dhuhur, rowa enga' jhâ' kakè asolat. Tapè kakè mang-mang è dâlem takbiratul ihram, engko' solat dhuhur ghellâ', apa atakbir apa enjâ', ta' iyâ mè' kata langsung aruku' engko' nga'-enga'an mèsalla dâ' iyâ. Apa atakbiratul ihram apa enjâ' engko' sè asolat dhuhur. Walaupun kakè yakin sè asolat, tapè ragu è dâlem takbiratul ihram, otabâ ragu è dâlem rukun-rukun sè laèn, maka kodhu bâli'i polè, asolat polè. Mon ghi' bâdâ bâktona. Mon la tadâ' bâktona, kodho'è. Paham? Dhâddhi sè ollè ghellâ' kana' ollè, maksodda ollè, orèng adhinggâl solat ta' dhusa, tapè wajib kodho'è, yakni orèng sè tèdung. Dengan syarat tèdungnga ghellâ' ta' ceroboh atau ta' lalai. Kèng tèdung ongghu. Contona jam 11 tèdung pas talambâs jâgâ asar. Dhuhur otomatis ta' solat. Maka dhuhur ghellâ' kodho'è bi' kakè. Tapè kakè ta' dhusa karna memang tèdung ongghu. Tèdungnga ghellâ' ta' lalai kakè. Mon kèng tèdungnga lalai, seperti conto la maso' bâkto ghi' tèdung, kabiyasa'anna kakè mon tèdung talambâs, ta' abhâjâng, pas ghi' maksa kakè tèdung, maka tèdungnga kakè sè enga' jiyâ ènyamaè tèdung sè sempurna lalai. Sehingga ketika ta' asolat arè dhusa plus wajib kodho', wajib kodho'è. Nomer dua, orèng sè ta' dhusa ngahèrraghi solat dâri bâktona, yakni ta' asolat tepat waktu. Nomer dua, arè orèng loppa. Dengan syarat loppana ghellâ' arè bânnè kèng karena ceroboh atau kelalaian. Contona enga' kala' bisyaronji, akadhi amaèn catur. Amaèn catur kakè terlalu seru, mèsalla saèngghâ loppa ka solat, ta' asolat. La ètemmo asar, mèsalla dhuhur ta' abhâjâng. Kakè loppa enga' jiyâ kana' kèng sebab lalai enga' jiyâ sebab amaèn catur, amaèn domino, amaèn Mobile Legend, mèsalla. Maka kakè sè loppa enga' jiyâ pagghun dhusa, karna loppan kakè disibukkan kalabân en-maènan. Amaèna apa bhâi kana' mon bâdâ taro'anna rè dhusa hukumma. Kakè serrèng amaènan, no? Tèrak. Dhâddhi mon bâdâ unsur judina amaèna apa bhâi dhusa. Amaèn lèker, tarowan lèker, tarowan bhâjâng, padâ ta' ollè. Can kakè coma mon tarowan pèssè sè ta' ollè. Pèssè rowa bentuk laèn. Bentuk laènna polè, iyâ termasuk lèker, termasuk bhâjâng. Maèn. Yâ maèn apa-apa kana' mon can ulama rèya, can hukum syariat. Maèn bhâjâng bher-abbher, èsertaè tarowan. Yâ dhusa kèya. Orèng sè loppa pas ta' asolat, arèya ta' dhusa, tapè pagghun wajib kodho'è. Paham kana'?